kitab adat kehidupan dan akhlak kenabian, yaitu kitab ke-10 dari Rubu Adat Kebiasaan dari kitab Ihya Ulumuddin. Segala pujian bagi Allah yang menjadikan tiap-tiap sesuatu, maka dibaguskannya kejadian dan susunannya. Dianugerahinya adab kesopanan kepada nabinya Muhammad SAW, maka dibaguskannya pengadab kesopanannya. Dibersihkannya sifat-sifatnya dan akhlak budi pekertinya. Kemudian dijadikannya pilihan dan kekasihnya. Dianugerahinya taufik untuk mengikutinya bagi orang yang dikehendakinya kebersihan akhlaknya. Diharamkannya dari berakhlak dengan akhlaknya bagi orang yang dikehendakinya kerugian. Kiranya Allah menganugerahi rahmat kepada penghulu kita Muhammad, penghulu rasul-rasul, dan kepada kaum keluarganya yang baik dan suci. Kiranya Allah menganugerahi kesejahteraan yang banyak kepada mereka sekalian. Amma ba'du. Maka sesungguhnya adab kesopanan anggota badan zahiriyah adalah tanda adab kesopanan anggota badan batiniyah. Segala gerakan anggota badan adalah buah yang terguris di dalam hati. Segala amal perbuatan adalah hasil dari budi pekerti. Adab kesopanan adalah saringan ilmu pengetahuan. Segala rahasia hati adalah tempat pembibitan dan sumbernya segala perbuatan. Segala nur rahasia ialah yang memancar kepada segala anggota badan zahiriyah. Lalu dihiaskannya, ditampakkannya dan digantikannya segala yang tiada disukai dan yang jahat dengan segala yang baik. Barang siapa tiada khusyuk hatinya, niscaya tiada khusyuk segala anggota badannya. Barang siapa tiada dadanya itu lubang nur ketuhanan, niscaya tiada mengalir atas anggota badan zahiriyahnya. Keelokan adab kesopanan kenabian. Sesungguhnya aku berazam untuk menyudahkan Rubu Adat Kebiasaan dari kitab ini dengan suatu kitab yang menghimpunkan segala adab kesopanan kehidupan, agar tiada sukar bagi pelajarnya mengeluarkannya dari semua kitab-kitab ini. Kemudian aku melihat tiap-tiap kitab dari Rubu Adat Kebiasaan telah mengisikan sejumlah adab kesopanan. Maka aku merasa berat untuk mengulangi dan kembali mengutarakannya, karena meminta diulangi itu berat, dan jiwa itu telah menjadi tabiatnya bermusuhan dengan yang diulang-ulangi. Maka aku berpendapat bahwa aku akan menyingkatkan pada kitab ini kepada menyebutkan adab kesopanan Rasulullah SAW dan akhlak budi pekertinya yang dinukilkan daripadanya dengan isnad hadits. Maka akan aku susun dengan baik, dengan terkumpul pasal demi pasal, dengan dibuang, tiada disebut isnadnya, supaya berkumpul padanya bersama adab kesopanan itu, pembaruan dan pengokohan iman. Dengan penyaksian akhlak budi pekerti Nabi SAW yang mulia, yang disaksikan akan satu persatunya dengan yakin bahwa Nabi SAW itu yang termulia makhluk Allah Ta'ala, yang tertinggi kedudukan dan teragung derajat. Maka bagaimana pula dengan kumpulan segala adab budi pekerti? Kemudian, aku tambahkan kepada menyebut akhlaknya itu, dengan menyebutkan kejadian pribadinya, kemudian menyebutkan mukjizat-mukjizatnya yang sahih hadisnya, supaya adalah yang demikian itu melahirkan keutamaan akhlak dan sifat, dan mencabutkan sumbat ketulian dari telinga orang-orang yang ingkar akan kenabiannya. Kiranya Allah Ta'ala menganugerahkan taufik untuk mengikuti penghulu rasul-rasul tentang akhlak, hal ihwal dan segala ajaran agama lainnya. Sesungguhnya Allah Ta'ala yang menunjukkan jalan bagi orang-orang yang kebingungan dan yang memperkenankan doa orang-orang yang melarat. Pertama-tama, marilah kami sebutkan penjelasan pengajaran pengadaban oleh Allah Ta'ala akan Nabi SAW dengan Al-Quran. Kemudian, penjelasan kumpulan dari kebagusan akhlaknya. Kemudian, penjelasan sejumlah dari adab kesopanan dan akhlaknya.
Kemudian, penjelasan perkataan dan ketawanya. Kemudian, penjelasan akhlak dan adab kesopanannya mengenai makanan. Kemudian, penjelasan akhlak dan adab kesopanannya mengenai pakaian. Kemudian, penjelasan kemaafannya serta mampu menuntut balas. Kemudian, penjelasan kemarahannya dari apa yang tiada disukainya. Kemudian, penjelasan kesantunan dan kemurahan hatinya. Kemudian, penjelasan keberanian dan keperkasaannya. Kemudian, penjelasan kerendahan hatinya. Kemudian, penjelasan rupa dan bentuk tubuhnya, kejadiannya. Kemudian, penjelasan kumpulan mukjizat dan tanda-tanda kebenarannya Nabi SAW. Penjelasan, pengajaran pengadaban oleh Allah Ta'ala akan kekasih dan pilihannya Muhammad SAW dengan Al-Quran. Adalah Rasulullah SAW banyak merendahkan diri dan bermohon. Selalu meminta pada Allah Ta'ala supaya menghiaskannya dengan kebagusan adab dan kemuliaan budi pekerti. Ia mengucapkan dalam doanya, "Wahai Allah Tuhanku, baguskanlah kejadianku dan akhlakku." Dan beliau mengucapkan, "Wahai Allah Tuhanku, jauhkanlah aku dari akhlak yang munkar, budi pekerti yang tiada baik." Maka Allah Ta'ala memperkenankan doanya untuk menepati firman-Nya Azza wa Jalla. "Mendoalah kepadaku, niscaya ku perkenankan permintaan kamu itu." S40 Al-Mu'min ayat 60. Maka Allah Ta'ala menurunkan kepadanya Al-Quran dan diberikannya pengajaran adab kesopanan dengan Al-Quran. Maka akhlaknya itu Al-Quran. Sa'ad bin Hisham berkata, "Aku masuk ke tempat Aisyah, diridai Allah Ta'ala ia kiranya dan bapaknya Abu Bakar. Lalu aku bertanya kepadanya tentang akhlak Rasulullah SAW. Lalu ia menjawab, 'Apa engkau tiada membaca Al-Quran?' Aku menjawab, 'Ada.' Lalu sahut Aisyah, 'Adalah akhlak Rasulullah SAW itu Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran mengajarkan Nabi SAW adab kesopanan. Ialah seperti firman Allah Ta'ala, hendaklah engkau pemaaf dan menyuruh mengerjakan yang baik dan tinggalkanlah orang-orang yang tidak berpengetahuan itu." S7 Al-A'raf ayat 199. Dan firman-Nya, "Sesungguhnya Allah memerintahkan menjalankan keadilan, membuat kebaikan dan memberi kepada kerabat-kerabat, dan Allah melarang perbuatan keji dan perbuatan munkar dan kedurhakaan." S16 An-Nahl ayat 90. Dan firman-Nya, "Dan bersabarlah menghadapi apa yang menimpa engkau. Sesungguhnya sikap yang demikian itu masuk perintah yang sungguh-sungguh." S31 Luqman ayat 17. Dan firman-Nya, "Tetapi siapa yang sabar dan suka memaafkan, sesungguhnya hal yang demikian itu termasuk pekerjaan yang dilakukan dengan hati yang teguh." S42 As-Sisra ayat 43. Dan firman-Nya, "Sebab itu maafkan mereka dan berilah mereka kelonggaran. Sesungguhnya Allah itu menyukai orang-orang yang membuat kebaikan kepada orang lain." S5 Al-Ma'idah ayat 13. Dan hendaklah mereka suka memaafkan dan berlapang dada. Tiada kamu suka Allah akan memberikan ampunan kepada kamu. S24 An-Nur ayat 22. Dan firman-Nya, "Tolaklah kejahatan itu dengan cara yang sebaik-baiknya, sehingga orang yang bermusuhan antara engkau dengan dia akan menjadi teman yang setia." S41 Fusilat ayat 34. Dan firman-Nya, "Dan yang sanggup menahan marahnya, serta orang-orang yang memaafkan kesalahan orang lain." Allah menyukai orang-orang yang membuat kebaikan kepada sesamanya. S3 Ali Imran ayat 134. Dan firman-Nya, "Jauhilah kebanyakan purbasangka kecurigaan, karena sebagian dari purbasangka itu dosa. Dan janganlah mencari-cari keburukan orang, dan janganlah mengumpat satu sama lain." S49 Al-Hujurat ayat 12.
tatkala pecah gigi depan Rasulullah SAW dan luka mukanya pada perang Uhud, sehingga darah mengalir atas mukanya. Ia menyapu darah itu seraya bersabda, "Bagaimana bisa menang suatu kaum yang mewarnakan muka nabinya dengan darah, sedang nabi itu mengajak mereka kepada Tuhannya?" Dirawikan Muslim dari Anas. Maka Allah Ta'ala menurunkan ayat, "Tiadalah engkau mempunyai sesuatu dalam perkara itu sedikit pun." S3 Ali Imran ayat 128 untuk pengajaran keadaban kepada Nabi SAW pada yang demikian. Contoh-contoh pengajaran keadaban yang seperti ini dalam Al-Quran tiada terhingga jumlahnya. Nabi SAW itulah maksud pertama dengan pengadaban dan pengajaran akhlak. Kemudian daripadanya memancarlah nur kepada seluruh makhluk. Karena Nabi SAW memperoleh pengadaban dengan Al-Quran dan mengajarkan pengadaban itu kepada makhluk dengan Al-Quran. Karena itulah Nabi SAW bersabda, "Aku diutus untuk menyempurnakan budi pekerti mulia, telah diterangkan dahulu pada adab bersahabat." Kemudian Nabi SAW mengajak manusia supaya gemar pada budi pekerti yang baik dengan apa yang kami bentangkan dahulu pada kitab latihan jiwa dan pemurnian budi pekerti. Maka tiada kami ulangi lagi. Kemudian, tatkala Allah Ta'ala telah menyempurnakan akhlak budi pekertinya, maka Allah Ta'ala memujikannya. Allah Ta'ala berfirman, "Dan engkau sesungguhnya mempunyai akhlak yang tinggi." S68 Al-Qalam ayat 4. Maha suci Allah Ta'ala, alangkah agung urusannya, dan alangkah sempurna nikmatnya. Kemudian, perhatikanlah kepada merata kasih sayangnya dan besar kurnianya. Bagaimana ia memberi kemudian memuji. Ia yang menghiaskan Nabi SAW dengan akhlak mulia, kemudian mengatakan yang demikian kepadanya dengan firman-Nya, "Dan engkau sesungguhnya mempunyai budi pekerti yang tinggi." S68 Al-Qalam ayat 4. Kemudian Rasulullah SAW menerangkan kepada manusia bahwa Allah Ta'ala menyukai akhlak yang mulia dan memarahi akhlak yang buruk. Ali Ra berkata, "Alangkah herannya orang Muslim. Datang kepadanya saudaranya Muslim pada suatu keperluan. Lalu ia tiada melihat dirinya berhak membuat kebajikan kepada saudaranya itu. Jikalau ia tiada mengharap pahala dan tiada takut kepada siksaan, sesungguhnya seyogyanya baginya bersegera kepada akhlak yang mulia. Karena akhlak yang mulia itu adalah di antara yang menunjukkan kepada jalan kelepasan." Lalu seorang laki-laki bertanya kepadanya, "Adakah engkau dengar yang demikian dari Rasulullah SAW?" Ali Ra menjawab, "Ada dan lebih baik dari itu, yaitu tatkala dibawa kepada Nabi SAW tawanan perang dari suku Tain. Lalu berdiri seorang budak wanita dalam tawanan itu, seraya berkata, 'Wahai Muhammad, jikalau kiranya engkau berpendapat untuk melepaskan aku dan tidak mencaci orang-orang Arab yang masih hidup disebabkan aku, maka sesungguhnya aku itu putri penghulu kaumku. Sesungguhnya ayahku menjaga apa yang perlu dijaga. Ia membebaskan orang tawanan. Ia mengenyangkan orang yang lapar. Ia memberikan makanan, memperkembangkan ucapan salam, dan sekali-kali tidak menolak orang yang meminta sesuatu hajat keperluan. Aku adalah anak Hatim Atai." Lalu Nabi SAW menjawab, "Hai budak wanita, itu sebenarnya adalah sifat orang mukmin. Kalau sekiranya ayahmu Muslim, niscaya kami bacakan, rahimahullah, sekiranya Allah mencurahkan rahmat kepadanya. Lepaskan wanita ini, sesungguhnya ayahnya menyukai budi pekerti yang mulia, dan Allah Ta'ala menyukai budi pekerti yang mulia." Lalu bangun berdiri Abu Bardah bin Niyar, seraya berkata, "Wahai Rasulullah, Allah menyukai akhlak yang mulia." Lalu Nabi SAW menjawab, "Demi Allah yang nyawaku dalam kekuatannya, tiada masuk sorga selain orang yang bagus akhlak."
Dari Muaz bin Jabal, dari Nabi SAW yang bersabda, bahwa Allah mengelilingkan agama Islam dengan budi pekerti yang mulia dan amal perbuatan yang baik. Di antara amal perbuatan yang baik ialah bagus pergaulan, mulia perbuatan, merendahkan diri, memberikan yang baik, menyerahkan makanan, mengucapkan salam, mengunjungi orang Islam yang sakit, orang baik dia itu atau orang fasik, mengantarkan jenazah orang Islam, baik bertetangga dengan orang yang engkau bertetangga orang Islam dia atau orang kafir, memuliakan orang tua muslim, memperkenankan undangan makan dan berdoa padanya, memaafkan, mengusahakan perbaikan di antara manusia, bersifat murah hati, mulia jiwa, pemaaf, memulai dengan salam, tahan dari kemarahan, memaafkan dosa orang yang menjauhkan apa yang diharamkan oleh agama Islam, yaitu permainan, perbuatan salah, nyanyian, alat permainan semuanya, semua alat permainan yang bertali dan mempunyai lubang, cacian, kedustaan, bakel, lobat, tidak bercakap-cakap, mengicu, menipu, lalat merah, suka menceritakan kekurangan orang, jahat hubungan, memutuskan silaturahim, buruk akhlak, takabur, angkuh, sombong, mencemarkan nama baik orang, merasa tinggi diri, bersifat keji dan berbuat kekejian, dengki, buruk hati, menengok nasib durhaka, permusuhan dan perbuatan aniaya. Anas berkata, Nabi SAW tiada mengajak kepada nasihat yang baik, melainkan telah diajaknya kami dan disuruhnya kami kepada nasihat yang baik itu. Dan ia tiada menyerukan tentang penipuan, atau ia bersabda tentang sifat kekurangan, atau ia bersabda tentang sifat buruk, melainkan ditakutkannya kami dan dilarangkannya kami dari yang demikian. Untuk itu mencukupilah ayat ini. Sesungguhnya Allah memerintahkan menjalankan keadilan dan berbuat kebaikan. S16 An-Nahl ayat 90. Ma'az berkata, Rasulullah SAW mewasiatkan aku dengan sabdanya, Hai Ma'az, aku mewasiatkan engkau dengan bertakwa kepada Allah, benar pembicaraan, menepati janji, menunaikan amanah, meninggalkan khianat, menjaga tetangga, mengasihani anak yatim, lemah lembut perkataan, memberi salam bagus amal perbuatan, pendek angan-angan, harus kuat keimanan, memahami Al-Quran, mencintai akhirat, merasa rusuh hati dari hal perhitungan amal, hisab amalan, dan merendahkan diri. Dan aku melarang engkau memaki hakim, atau mendustakan orang yang benar, atau mentaati orang yang berdosa, atau mendurhakai imam yang adil, atau merusakkan bumi. Dan aku mewasiatkan engkau dengan bertakwa kepada Allah pada tiap-tiap batu, kayu dan tanah. Dan engkau datangkan taubat bagi tiap-tiap dosa, taubat rahasia dengan rahasia dan yang terang dengan terang. Demikianlah Nabi SAW mengajarkan adab kepada hamba-hamba Allah, dan mengajak mereka kepada akhlak yang mulia dan adab kesopanan yang baik. Penjelasan, sejumlah dari kebagusan akhlak Nabi SAW yang dikumpulkan oleh sebahagian ulama dan dipetiknya dari hadits-hadits. Berkata sebagian ulama itu adalah Nabi SAW manusia paling penyabar, manusia paling berani, manusia paling adil, manusia paling menjaga diri. Tiada sekali-kali tangannya menyentuh tangan wanita yang tiada dimilikinya selaku budak atau ikatan perkawinan, atau wanita itu mahramnya yang haram dikawini. Adalah Nabi SAW manusia yang paling pemurah hati. Tiada bermalam padanya uang dinar dan dirham. Kalau ada kelebihan sesuatu dan tiada didapatinya orang yang akan diberikan kepadanya dan tiba-tiba datang malam, niscaya ia tiada pulang ke rumahnya sebelum terlepas uang itu daripadanya kepada orang yang memerlukannya. Ia tiada mengambil dari apa yang dianugerahkan oleh Allah,
Selain untuk makanan setahunnya saja, apa yang mudah diperolehnya dari tamar, kurma kering, dan syair, bentuknya seperti padi. Selebihnya diletakkannya pada sabilillah. Tiada orang yang meminta sesuatu padanya, melainkan diberinya. Kemudian ia kembali kepada makanan tahunannya yang disimpannya, maka diutamakannya daripadanya. Sehingga kadang-kadang ia memerlukan lagi sebelum habis tahun, kalau tidak datang sesuatu yang lain kepadanya. Adalah Rasulullah SAW menempel sandalnya, menampal kainnya dan mengurus tentang kepentingan keluarganya. Beliau memotong daging bersama keluarganya. Beliau adalah manusia yang sangat pemalu. Tiada tetap pandangannya pada muka seseorang. Beliau memperkenankan undangan budak dan orang merdeka. Beliau menerima hadiah meskipun seteguk air atau sepaha arnab kelinci, dan membalas hadiah itu dan memakannya. Beliau tidak memakan harta sedekah dan tiada merasa sombong untuk memperkenankan panggilan budak dan orang miskin. Beliau marah karena Tuhan dan tidak marah untuk dirinya sendiri. Beliau menjalankan kebenaran walaupun kemelaratannya kembali kepadanya sendiri atau kepada sahabat-sahabatnya. Dikemukakan kepadanya supaya meminta pertolongan orang musyrik untuk orang musyrik. Sedang beliau dalam jumlah yang sedikit dan memerlukan satu orang yang akan menambahkan bilangan orang yang ada bersamanya. Beliau menolak dan bersabda, "Aku tiada akan meminta tolong dengan orang musyrik." Rasulullah SAW mendapati seorang dari sahabat-sahabatnya yang utama dan pilihan, terbunuh di antara orang-orang Yahudi. Maka beliau tiada mengepung Yahudi itu, dan beliau tiada menambahkan di atas pahitnya kebenaran. Akan tetapi beliau berikan diat kepada yang terbunuh itu 100 ekor unta. Dan di antara sahabat-sahabatnya ada yang memerlukan benar seekor unta yang akan dipergunakannya untuk menambah tenaganya bekerja. Adalah Rasulullah SAW mengikat batu atas perutnya, sekali dari karena lapar dan sekali karena beliau makan apa yang ada. Beliau tidak menolak apa yang diperolehnya, dan tidak menolak makanan halal. Kalau beliau memperoleh tamar tanpa roti, beliau makan. Kalau beliau memperoleh makanan panggang, beliau makan. Kalau beliau memperoleh roti gandum atau syair, beliau makan. Kalau beliau memperoleh makanan manis atau air madu, beliau makan. Kalau beliau memperoleh susu tanpa roti, beliau mencukupkan dengan yang demikian. Dan kalau beliau memperoleh buah semangka atau buah kurma yang belum kering, beliau makan. Beliau tidak makan dengan duduk bersandar dan tidak atas meja. Sapu tangannya ialah kedua telapak kakinya, maksudnya habis makan, tangan itu disapu pada telapak kaki. Itulah sapu tangannya. Beliau tiada kenyang dari roti gandum 3 hari berturut-turut, sehingga beliau menemui Allah Ta'ala wafat, karena mengutamakan orang lain dari dirinya sendiri. Tidak karena kemiskinan dan tidak karena kekikiran. Beliau berkenan hadir pada walimah perkawinan. Beliau mengunjungi orang-orang sakit dan menghadiri pada jenazah-jenazah. Beliau berjalan sendirian di antara musuh-musuhnya, tanpa pengawal. Beliau manusia yang paling merendahkan diri, tawadu, dan paling tenang dengan tidak menyombong. Paling bijak berbicara dengan tidak berpanjang-panjangan. Paling baik kegembiraannya. Beliau tidak terganggu oleh suatu pun dari urusan dunia. Beliau memakai apa yang diperolehnya. Sekali beliau memakai baju kurung besar, syamlah. Sekali beliau memakai baju kurung bikinan Yaman. Dan sekali jubah bulu. Apa yang beliau peroleh dari pakaian mubah, pakaian yang boleh dipakai, dipakainya. Cincin beliau perak, dipakainya pada jari manis yang kanan dan yang kiri. Diikuti di belakang dalam perjalanan oleh hambanya atau oleh orang lain. Beliau berkendaraan apa yang mungkin.
sekali kuda, sekali unta, sekali bagal berwarna kelabu, sekali keledai dan sekali berjalan kaki telanjang, tanpa kain selendang, tanpa serban dan tanpa peci. Beliau mengunjungi orang-orang sakit sampai kebahagiaan kota Madinah yang terjauh. Beliau suka kepada bau-bauan, dan tidak menyukai bau yang kurang baik. Beliau duduk bersama orang-orang miskin dan makan bersama-sama orang miskin. Beliau memuliakan orang-orang yang mempunyai akhlak utama, dan beliau berjinak-jinakan hati dengan kaum bangsawan. Dengan berbuat baik kepada mereka, beliau menyambung silaturahim tanpa melebihkan orang yang lebih utama dari mereka. Beliau tiada membekot seseorang, maksudnya bermasam muka dan tiada bercakap-cakap. Beliau menerima halangan dari orang yang berhalangan kepadanya. Beliau bergurau dan tidak mengatakan kecuali yang benar. Beliau ketawa tanpa terbahak-bahak. Beliau melihat permainan yang mubah. Tiada beliau menantangnya. Beliau berlomba-lomba dengan keluar. Orang meninggikan suaranya kepada beliau, maka beliau sabar. Beliau mempunyai unta yang bersusu banyak dan kambing. Beliau minum bersama keluarganya dari susunya. Beliau mempunyai hamba sahaya laki-laki dan perempuan. Tiada beliau meninggi dari mereka pada makanan dan pakaian. Tiada waktu beliau yang berlalu pada bukan amalan karena Allah Ta'ala atau pada perbuatan yang tidak boleh tidak demi kebaikan dirinya. Beliau keluar ke kebun-kebun sahabatnya. Beliau tiada menghina orang miskin karena kemiskinannya dan kelemahannya. Beliau tiada takut kepada raja karena kerajaannya. Beliau ajak si ini dan si itu kepada Allah, ajakan yang sama. Allah Ta'ala telah mengumpulkan baginya perjalanan hidup yang utama dan kebijaksanaan yang sempurna. Beliau itu umi, tiada pandai membaca dan menulis. Beliau lahir di negeri yang bodoh, jahiliyah, dan padang pasir Sahara, dalam kemiskinan, mengembala kambing, yatim piatu, tiada mempunyai bapak dan ibu. Maka beliau diajarkan oleh Allah Ta'ala semua akhlak yang baik, jalan yang terpuji, berita orang-orang yang dahulu dan orang-orang yang kemudian, jalan kelepasan dan kemenangan di akhirat, kegemaran dan keikhlasan di dunia, melazimi berbuat yang wajib dan meninggalkan yang tidak perlu. Kiranya Allah menganugerahkan taufik kepada kita untuk mentaati perintahnya dan bersenang hati mengerjakannya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Penjelasan. Sejumlah yang lain dari adab kesopanan dan akhlak budi pekerti Nabi SAW. Di antara yang diriwayatkan oleh Abul Bahtari, ialah berkata para sahabat, bahwa Rasulullah SAW tiada memaki seseorang dari orang mukmin dengan suatu makian, melainkan beliau jadikan kafarat dan rahmat bagi makian itu untuk orang tersebut. Beliau tiada sekali-kali mengutuk wanita dan pelayan dengan sesuatu kutukan. Ada orang mengatakan kepada Rasulullah SAW, di mana beliau dalam peperangan, kalaulah engkau kutuk mereka, wahai Rasulullah. Maka beliau menjawab, sesungguhnya aku diutus untuk rahmat dan aku tidak diutus untuk mengutuk. Adalah Rasulullah SAW apabila diminta mendoakan atas seseorang muslim atau kafir, secara khusus atau secara umum, niscaya beliau berpaling dari doa atas orang itu kepada doa bagi kebaikan orang itu. Beliau tiada pernah memukul seseorang dengan tangannya, kecuali memukul pada jalan Allah Ta'ala. Beliau tiada sekali-kali menaruh dendam dari sesuatu yang diperbuat orang kepada beliau, kecuali melanggar kehormatan agama Allah. Tiada sekali-kali apa yang diminta beliau memilih di antara dua urusan, melainkan beliau pilih yang termudah, kecuali ada padanya dosa atau memutuskan silaturahim. Maka adalah beliau manusia yang amat terjauh dari yang demikian.
tiadalah datang seseorang kepadanya, baik orang merdeka atau budak laki-laki, budak perempuan, melainkan beliau bangun berdiri untuk memenuhi hajat keperluan orang itu. Anasra berkata, demi Allah yang mengutusnya dengan kebenaran, tiadalah sekali-kali ia bersabda kepadaku tentang sesuatu yang tiada disukainya, dengan mengatakan, mengapa engkau perbuat? Dan tiada pernah istri-istrinya mencaci aku, kecuali terus ia bersabda, biarkanlah dia. Sesungguhnya itu adalah dengan suratan dan takdir dari Allah. Dan para sahabat itu berkata, Rasulullah SAW tiada menghinakan suatu tempat tidur. Jikalau telah dibentangkan tikar untuknya, niscaya beliau tidur. Dan jikalau tiada dibentangkan, niscaya berbaring di atas lantai. Allah Ta'ala telah menyifatkan Rasulullah SAW sebelum beliau dibangkitkan dalam Taurat pada bahagian pertama, baris pertama, yaitu firman-Nya, Muhammad itu Rasulullah, hambaku yang pilihan. Tiada suka marah, tiada kasar hatinya, tiada berteriak di pasar-pasar. Ia tiada membalas kejahatan dengan kejahatan. Akan tetapi ia memaafkan dan berjabatan tangan. Ia dilahirkan di Makkah, berhijrah ke Tabah, Madinah, dan kerajaannya di Syam, Syria. Ia berkain sarung di atas pinggangnya. Dia sendiri dan orang-orang yang bersama dia, para sahabatnya, itu penjaga Al-Quran dan ilmu. Ia berwudu membasuhkan anggota badannya. Begitu pula sifatnya dalam Injil. Di antara akhlaknya, ialah ia memulai salam dengan orang yang ditemuinya. Dan siapa yang bersoal jawab dengan beliau, karena keperluan, niscaya beliau sabar menyabar dengan orang itu. Sehingga beliaulah yang pergi, dan apa yang diambil seseorang dengan tangannya, maka beliau melepaskan tangannya. Sebelum orang yang mengambil itu melepaskan tangannya, apabila beliau bertemu dengan salah seorang sahabatnya, maka beliau memulai dengan berjabatan tangan, musafahah. Kemudian, beliau mengambil tangannya, lalu menjerjakannya. Kemudian memegangnya erat-erat. Beliau tiada berdiri dan duduk kecuali dengan zikir kepada Allah. Tiada seseorang yang duduk pada tempatnya di mana beliau sedang salat, melainkan beliau meringankan, mencepatkan salatnya, dan terus menghadapi orang itu, seraya bertanya, apakah engkau mempunyai keperluan? Apabila orang itu telah selesai dari keperluannya, maka Nabi SAW kembali lagi kepada salatnya. Adalah kebanyakan duduknya, beliau menegakkan kedua betisnya, dan memegang dengan kedua tangannya di atas kedua betis itu, menyerupai kain yang mengikatkan. Tiada dikenal tempat duduknya dari tempat duduk sahabat-sahabatnya. Karena di mana saja ada tempat duduk terluang, terus beliau duduk di situ. Tiada pernah sekali-kali beliau memanjangkan kedua kakinya di antara para sahabatnya, sehingga tiadalah menyempitkan dengan kedua kakinya itu akan seseorang, kecuali tempat itu lapang, tiada sempit. Kebanyakan duduknya menghadap kiblat. Beliau memuliakan siapa saja yang masuk ke tempatnya, sehingga kadang-kadang beliau bentangkan kainnya untuk orang yang tiada hubungan kefamilian dan susuan di antara beliau dan orang itu, di mana orang itu akan duduk di atas kain tersebut. Beliau mengutamakan untuk orang yang masuk ke tempatnya dengan kasur yang di bawah duduknya. Kalau orang itu enggan menerimanya, niscaya beliau berazam, bercita-cita, sehingga orang itu memperbuatnya. Dan apa dipilih oleh seseorang, melainkan orang itu menyangka bahwa dialah orang yang termulia pada Nabi SAW. Sehingga Nabi SAW memberikan kepada tiap-tiap orang yang duduk padanya bahagian dari wajahnya yang mulia, sehingga tempat duduknya, pendengarannya, pembicaraannya, kelemah lembutan kebagusannya dan penghadapannya adalah bagi orang yang duduk itu.
Dalam pada itu, majelis Nabi SAW adalah majelis yang bersifat malu, merendahkan diri dan amanah penuh kepercayaan. Allah Ta'ala berfirman, maka dengan rahmat Allah, engkau bersikap lemah lembut kepada mereka, dan kalau kiranya engkau berbudi kasar dan berhati bengis, tentulah mereka akan lari dari keliling engkau. S3 Ali Imran ayat 159. Rasulullah SAW memanggil sahabat-sahabatnya dengan kunyah mereka, karena memuliakan mereka dan menarikan hati mereka. Dan beliau memberi gelar kunyah bagi orang yang tiada mempunyai kunyah, gelar yang didahului dengan perkataan Abu atau Ummu. Lalu beliau memanggil dengan kunyah yang diberikannya. Beliau memberikan juga gelar kunyah kepada kaum wanita yang mempunyai anak, dan wanita-wanita yang tiada beranak beliau mulai memberikan kunyah untuk mereka. Beliau memberikan gelar kunyah kepada anak-anak, maka lemah lembutlah hati mereka. Adalah Rasulullah SAW manusia yang terjauh dari kemarahan dan yang paling lekas merelai sesuatu. Beliau manusia yang paling menyayangi manusia, manusia yang terbaik bagi manusia dan manusia yang paling bermanfaat bagi manusia. Dan tidaklah suara dikeraskan pada majelisnya. Apabila beliau berdiri dari majelisnya, lalu membaca, Maha suci Engkau, wahai Allah Tuhanku, dan dengan pujian kepada Engkau aku mengaku bahwa tiada Tuhan yang disembah melainkan Engkau. Aku meminta ampun dan bertaubat kepada Engkau. Kemudian, beliau bersabda, bacaan itu diajarkan kepadaku oleh Jibril As. Penjelasan, perkataan dan ketawanya Nabi SAW. Adalah Nabi SAW manusia yang paling fasih tutur katanya dan yang paling enak bunyi perkataannya. Beliau bersabda, aku orang Arab yang terfasih, bahwa penduduk sorga berbicara dalam sorga dengan lughat bahasa. Muhammad SAW adalah beliau sedikit berkata-kata, mudah perkataannya. Apabila beliau bertutur kata, maka tidak berkata-kata yang tak perlu, dan kata-katanya itu adalah seperti mutiara yang tersusun. Aisyah berkata, adalah Nabi SAW tiada mendatangkan perkataan seperti kamu mendatangkan ini. Perkataannya adalah sedikit dan kamu menyusun kata-kata itu seperti demikian. Para sahabat itu berkata, adalah Nabi SAW manusia yang paling ringkas perkataannya. Dengan itu, Jibril datang kepadanya, dan perkataan beliau dengan ringkas ijaz itu telah mengumpulkan semua yang dikehendakinya. Adalah Nabi SAW berkata-kata dengan kata-kata yang menghimpunkan segala maksud. Tiada kata-kata yang berlebihan dan yang keteledoran. Seakan-akan sebahagian dengan sebahagian dari perkataan beliau diikuti oleh keberhentian sejenak, yang dapat dihafal oleh pendengarnya dan dapat dipeliharakannya. Adalah Nabi SAW keras suaranya, manusia yang terbagus bunyi suaranya. Beliau itu lama diam, tiada berkata-kata pada yang tiada diperlukan. Beliau tiada mengatakan yang tiada baik perkataan munkar, dan tiada mengatakan pada waktu senang dan pada waktu marah selain yang benar. Beliau berpaling dari orang yang berkata-kata tiada baik. Beliau berkata dengan kinayah, dengan kata sindiran, mengenai hal yang perlu dikatakan, perihal yang tiada disukai. Apabila beliau berdiam diri, lalu teman-teman duduknya berkata-kata, dan tiada beliau berebutan pada pembicaraan, dan beliau memberi pengajaran dengan sungguh-sungguh dan nasihat. Beliau bersabda, janganlah kamu memukul Al-Quran, sebahagiannya dipukul dengan sebahagian yang lain, karena sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan atas beberapa wajah, bentuk pengertian. Rasulullah SAW adalah manusia yang terbanyak senyum dan ketawa di muka sahabat-sahabatnya, dan yang banyak takjub, heran dari apa yang dipercakapkan mereka.
dan yang banyak mencampurkan dirinya dengan mereka. Kadang-kadang beliau ketawa sehingga tampaklah gigi gerahamnya. Dan adalah ketawa para sahabatnya di sisinya itu tersenyum karena mengikuti dan memuliakannya. Para sahabat itu berkata bahwa pada suatu hari datanglah seorang Arab Badui kepada Nabi Saw. Dan Nabi Saw berubah warnanya yang dibantah oleh sahabat-sahabatnya. Orang Arab Badui itu ingin bertanya kepada Nabi Saw tentang sesuatu. Lalu para sahabat berkata, "Jangan engkau perbuat, hai Arab Badui, sesungguhnya kami membantah perubahan warnanya." Arab Badui menjawab, "Biarkanlah saya bertanya. Demi Allah yang mengutuskannya dengan kebenaran menjadi nabi, aku tiada akan meninggalkannya sebelum ia tersenyum." Lalu Arab Badui itu berkata, "Wahai Rasulullah, telah sampai berita kepada kami bahwa Al-Masih, yakni Dajjal akan datang kepada manusia dengan membawa roti berkuah, dan manusia itu telah binasa kelaparan. Apakah engkau berpendapat bagiku demi ayah dan ibuku bahwa aku mencegah dari roti berkuah itu? Karena memelihara dan membersihkan diri, sampai aku binasa karena kurus, atau aku jadikan tangan ke dalam roti berkuahnya, sehingga apabila perutku telah penuh kekenyangan, lalu aku beriman dengan Allah dan aku kafir dengan Dajjal itu?" Para sahabat itu menerangkan seterusnya, maka Rasulullah SAW ketawa, sehingga tampak gigi gerahamnya. Kemudian beliau bersabda, "Tidak, tetapi Allah akan mengkayakan engkau dengan apa yang dikayakannya orang-orang mukmin." Para sahabat itu berkata, "Adalah Rasulullah SAW di antara manusia yang terbanyak senyum dan yang terbaik jiwa, selama tidak turun kepadanya Al-Quran. Atau beliau menyebut kiamat atau berpidato dengan pidato pengajaran. Adalah Rasulullah SAW apabila gembira dan senang, sebaik-baik manusia dalam kesenangan. Kalau beliau memberi pengajaran, niscaya beliau memberi pengajaran dengan sungguh-sungguh. Dan kalau beliau marah, maka tidaklah kemarahannya itu selain karena Allah, yang tidak dapat sesuatu bangun menghalangi kemarahannya. Begitu juga pada semua urusannya. Dan apabila terjadi sesuatu urusan, maka beliau menyerahkan urusan itu kepada Allah. Dan beliau melepaskan diri dari urusan itu dengan daya dan tenaga dan memohonkan turun petunjuk hidayah Allah. Beliau mendoa, "Wahai Allah Tuhanku, perlihatkanlah akan aku kebenaran itu kebenaran, lalu aku mengikutinya. Perlihatkanlah akan aku kemunkaran itu kemunkaran, dan anugerahilah aku menjauhkannya. Lindungilah akan aku daripada yang meragukan atasku, lalu aku mengikuti hawa nafsuku, tanpa petunjuk daripada engkau. Jadikanlah hawa nafsuku patuh mentaatimu. Ambillah kerelaan diri engkau dari diriku pada keafiatan, kebaikan, dan tunjukilah aku bagi kebenaran yang aku perselisihkan padanya dengan keizinan engkau. Bahwasanya engkau menunjuki siapa yang engkau kehendaki kepada jalan yang lurus." Penjelasan akhlak dan adab kesopanannya SAW mengenai makanan adalah Nabi SAW memakan apa yang didapatinya. Makanan yang paling disukainya ialah makanan yang berada atas delafaf. Delafaf ialah makanan yang banyak tangan memakannya. Apabila hidangan telah diletakkan, beliau membaca dengan nama Allah, "Wahai Allah Tuhanku, jadikanlah hidangan ini nikmat yang disyukuri yang sampai nikmat sorga dengan dia." Banyak kali, apabila Rasulullah SAW duduk makan, beliau merapatkan antara kedua lututnya dan antara tapak kakinya, sebagaimana duduk orang yang mengerjakan salat. Kecuali lutut yang satu berada di atas lutut yang satu lagi dan tapak kaki yang satu di atas tapak kaki yang satu lagi. Dan beliau bersabda, "Sesungguhnya aku ini hamba. Aku makan sebagaimana hamba makan dan aku duduk sebagaimana hamba duduk."
Beliau tiada memakan